Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyircilerimiz! Men bugün künni ayrı, güzel bir keyfnen başladım. Ne içün? Çünki Sudaq şeeriniñ Qutlaq köyüne aşıqtım. Körgeniñiz kibi, men endi aşıqqan yerindem. Çünki bugün bizlerni bu yerge Müfti-zade fondunıñ tesisçisi, belli cemaat işlerinen oğraşqan Muhammed Ali Suleymanov davet etti. Onıñ qoranta azaları endi bizni bekley, olarnı bekletmeymiz ve aşıqamız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, men bugün büyük aile etrafındamın ve Muhammed Ali bey, bugün davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bugün biz Qutlaqtamız, sayğılı seyircilerimiz. Tanış etiñiz, kim bugün biznen vaqıtnı keçirecek? Ebet, biz bugün Seyitmer Kademde musafirliktemiz. Evelâ babamnı tanıtam, Osman Qutlaq köyünden, yanında anam otura, siziñ yanıñızda. Ondan soñ Seytümer Küçük Kadem, Mavile kelinimiz, apayı. Ramazan bey, bu menim qız kadeyim Leylânıñ oğlu. Yanımda qızım Meryem. Sol tarafımda apayım Lenura hanım. Yanında Üsein bey, Üsein ocamız, soñ Emine hanum ve Adilhan bey. Pek memnünim tanış olğanıma. Çoq sağ oluñız bizlerni davet etkeniñiz içün. Asılında mına böyle büyük sofra başında sıq-sıq toplaşasıñızmı? Yazda daa çoq ola. Asılında toplaşamız, ebet, kelemiz. Qışta daa siyrek ola. Çoq vaqıt anam-babam bize keleler, bizde olar. Men Aqmescitte oturam. Amma mında da kelemiz. Mında kelsek, yazda, ebet, mında toplanamız, qavede, yalıda. Ebet, mında körünüş, sayğılı seyircilerimiz, kerçekten de ayretlenici. Ve tezden sizge de kösterecekmiz. Aslında, Osman bey, mına böyle büyük qorantanıñ başı olmaq, Siz içün bu bahttır, e, büyük baht. Nasıl is etesiñiz özüñizni? Ebet, ebet, baht. Bahtlı duyasıñızmı? O, Alla er kes öyle bahtlıq bersin. Eñ birinci baht, çoq balalı qorantanıñ babası olmaq, o baht olmazmı? Dört balañız bar, e? Dört balam bar, on ekiden torunım bar. Maşallah. Ya Zore hanım, mına Muhammed Ali beyniñ balalığını nasıl hatırlaysıñız? Balalıqta da öyle faal edimi? Men añlatayım da orasını. Aytın. Aytayım. Bu pek bir acayip bala edi. Amma o eki-üç yaşından başladı, başta muzıkalnıye bardı. Bir kün udarnıge kete. Soñ ertesi kün udarnıge bıraqıy, başqa bir neye, teatralnıy, soñ bir şey. Kolyaska. Qutularını doldurıya bile bile qutularını este qartanalarına kete, qartanalara, menim anamlara kete, babamlara. Boldurıy, yaş bala da toqtatıy, episini çıqartıy, dağıtıy, dizey, başlay udarıy çalmaya. Soñ toplay, kene dalşe kitti. Yani balalıqtan belli edi, e, endi? Balalıqtan belli. O pek sevey dostlarını, pek sevey qonuşmağa, pek sevey qonuşmağa dostlarından, vapşe insanlardan qonuşmağa sevey. Maşallah. Ya başqa balalarıñız nenen oquy? Başqa balalarım episi, o bir oğlum, büyük oğlum, o da biznesmen, onıñ stroitelnıy firması bar. Bu eñ küçük oğlum. Küçük oğluñız yanıñızda, özü de ayta bile. He. O, aytamaz o, rusça aytır şimdi. Öylemi? Ya rusça ayttı da yani. Muhammed Ali bey ögretmedi episini? Episi laf ete. Bizim ailede episi ana tilinde laf ete. Aa, men şaştım. Çünki men eşittim qırımtatar tilinde laf etkenini. Şaqa eteyim, şaqa. Şaqa tatarca bilmezmi? Babası zordan ögrendi rusça, abi yaqınlarda o da. Torgovlâda çalışırdı, men rusça yahşı bilmezdim. Bugünki künde til meselesi pek müim ve pek keskin. Kerçekten de men çoq qorantalarda bulunam ve endi mına bizim nesilimizden soñ kelgen nesil endi tilni asılında bilmey. 20-30 yıldan soñ tilimizniñ kelecegini nasıl köresiñ? Vaziyet kerçekten pek qorqunç. Ebet, bizim ailede yahut Qutlaq'ı alsaq, Qutlaqta bile böyle beş, on sene evel baqanda soqaqta ketkende, mektepte yahut diskoteka olsun, her yerde balası, çağası, er kes ana tilinde laf ete edi. Şimdi Qutlaqta bile bozulmağa başladı. Qutlaqta şimdi on sene evel men kimseden iç işitmedim. Böyle mektepte, sınıf, sınıfta yahut tışarıda bu teneffüslerde bütün balaçıqlar, büyügi, küçügi ana tilinde laf ete edi bu köyde. Şimdiki endi bozula. Amma kene de umum Qırımı alğanda, ebet, mında er kes ana tilinde laf ete. Çünki men Aqmeçeti baqam, bazı başqa köyleri baqam, 70 yaşına, 80 yaşına qartanalar balaçıqlarınen rusça laf eteler. Oları unutmaq kerek, qartları, yaşları baqıñız. Yaşları baqmaq kerek, balaları. Şimdi öyle oldı, lafnıñ sözüniñ doğrusı, balaları diñlemese, sözü diñlemese, ugla qoyular da. Ana bala qoyacaqsıñ ekisini de, потому bütün analar bozay dili. Dili analar bozay. Basma menim ayağıma. Yapayım. Laf ettirmeyler sizni. Laf ettirmeycek o, ya. Ya Osman bey, mına siz nasıl terbiyelediñiz balalarıñıznı? Tek ana tilimizde. Bir kere urus dili laf etilmedi menim evimde. Söge ediñiz. Vapşe laf etmezler, bilmeyim endi, laf etilmez de öyle. Balalıqta iç laf etmeydik, öyle bir mesele yoq edi. Yani tabiiy bir şey edi. Tabiiy edi, tabiiy. Men mektepke barğanda rusça. Muhammed mektebe birinci klassa barğanda qazaqça bir laf bilmezdi. Soñ yavaş-yavaş ögrendi, mektebi bitiren soñ gordost şkola oldı. Öyle vıpusknoyda öyle söylediler lineykada direktorı. Allaya şükür, pek güzeller episi. Sizniñ torunlarıñız da aynı öyle, Lenura hanım, dört balanıñ anası olmaq büyük bir mesüliyetlik ve qolay şey degil. Olarğa nasıl terbiye bermege tırışasıñız eñ evelâ? Ne müim siz içün? Aslında da bilmeyim, ne müim. Müim, ana tilinde laf etsinler pek müim, elbette. Anasını, babasını diñlesinler, sayğı qartanasına, qarbabasına, kelgen musafirlikke, emcelerine, işte, bütün soylarımızğa. Mektepte, orus mektepte oquylar, pek az bizim mektepte tatar balaçıqlar, amma tatarlığı coymasınlar dep tırışamız, çünki balalarğa qıyın, em soqaqta qonuşılar, birisi, yanımızda birisi tatarca laf etken insanlar yoq, ne yaşağan, em yaşağan yerde, em de oquğan yerge balalarğa qıyın. Amma tırışamız. Maşallah sizge. Ya mına beraberlikte aile qurğanıñızğa endi qaç yıl oldı? On beş olacaq, Alla qısmet etse. Nasıl tanış oldıñız? Yolda. Toyda. Toyda, toyda. Toyda tanış oldıq. Onıñ dostu, e? Menim dostum, menim dostum. Onıñ arqadaşınen evlene ediler. Lenura da anda şaattı. Qız taraftan bu svidetel aytalar da, şaattı. Men de onda kördim. Ya bir de nasıl tabiat çizgisini begendiñiz ve angisini begenmediñiz, oldumı öyle? Muhammed Ali beyniñ, ebet. Qanı sıcaq. Onı begendim, elbette. Begenmegen soyları da bar edi, amma onı aytmaycam. Sır qalsın. Onı Muhammed Ali bey de bilmey, e? Men bilem, bilem, bilem. O bile, amma sır qalsın. Başqalarına aytmağa olmay onı. Siziñ fikiriñizce, mına bugün pek çoq ayırılğan qorantalar bar, olar bir yılğa barmayıp ayırılışalar. Muabbet yaşayışınıñ böyle sırları nede? Birinciden sabır, birinciden. Şimdi yaşlar iç istemeyler bir şeye dayanmağa, bir laf aytmağa olmay, bir iş buyurmağa onlara olmay. Onıñ içün bir-birine sabır etmege kerek. Em apay taraftan, em aqay taraftan, eki taraftan elbette. Men bellesem, eñ büyük sabır içinde. Zore hanım, qaç keliniz bar? Üç. Üç keliniz bar. Qaynana ve kelinler arasında munasebetler aqqında biraz qonuşayıq. Mına, ayttı ki, Lenura hanım, şimdi çoq şeyge dayanmağa istemeyler dep. Amma sizniñ fikriñizce, bu munasebetlerde kim çoqça daa da aqıllıca olmaq kerek, kelin ya da qaynana? Aslında kimden bağlı bu munasebetler? Men belleyim, qaynana aqıllıca olmaq kerek. Neçün degende, kelin tüşende o qorantayı bilmey, napmay, bir şey daa olarnıñ adetlerini bilmey. Onıñ içün hatâ bir yıl acı keline, daje begenmeseñ yapan şeyin. Bir yıl sabır eteceñ, soñra sdavats eteceñ, deyler olar. Soñ, nu, Allaya şükür, menim gelinlerim episi güzel. Bir kereçik söze gelmedik, üç tane gelinim bar, Alla sağlıqlarını bersin, pek güzeller, sayğılılar, güzeller. Men neni köz ettim, Osman ağa qızım dep laf ete kelinlerinen. Ya Qızım, qızlarım qızım, da. maşşalla. Ya nasıl demezsiñ, bir evde yaşadım, oğlumnıñ bala qarısı, torunlarımnıñ anası qızım o edi. Ebet. Men gelinlerimniñ adını redko söyleyim, redko, pek. Torunlarıñızğa keçmek isteyim. Meryem aslında nenen oğraşa, nasıl meraqları bar, hobbi ve qaçıncı sınıfta oquy? Men yedinci sınıfta oqudım. Men on eki yaşındam. Men teatr studiyağa baram. Qırımtatar teatr studiyası. Elmar Ablayev. Men sevem muzıka diñlemege ve men sevem balalarımnı baqmağa. Prям küçük balalarnı. Balalarnı baqmağa? E, küçük balalarnı. Amma öz kaderleri olmasın dep. Öylemi? Ne içün? Qonuşılar. Qonuşlarnı. Qonşularnıñ balaları. E, mında bir ya da eki aylıq balalarını baqam ve. Ya kelecekte aslında özüñni kim köresiñ? Nasıl zenaat boyunca? Men isteyim, bilmeyim. Daa vaqıt çoq, e? Daa tüşünir. Muhammed Ali bey, mına siz aqqında men internette çoq malümatnı oqudım. Siz anda em cemaat erbabı, em Müftizade fondunıñ tesisçisi, em şair, em yazıcı. Siz özüñizni çoqça nasıl, kim is etesiñiz? Tüşüngen insan, tüşüngen insan ve insanları tüşünmege celp etmege niyetlengen bir insan olaraq. Yoqsa, işte, fondunıñ reisligi olsun veya institutnıñ reisligi olsun, bunlarnıñ episi keçici şeyler. Yarın daa lâyıq insan çıqar, başına keçer. Yazılğan kitaplar çoğu vaqıt bazıları oqur. Men ana tilinde yazmaya tırışam, yazam. Ve çoq insanlar, işte, pek yahşı, amma rusça olsa biz de oqurdıq, dep aytalar. Men de bizim milliy tüşüncemizi, mefküremizi añlatmağa tırışam. Bir milletniñ milliy tüşüncesi yabancı tilde olurmı? Olmaz. O yüzden kitaplar da ne qadar oquna, ne qadar añlaşıla, amma umum olaraq kitaplarda da, areketlerde de insanlara tüşünce aşılamaq kerek. Onıñ içün öyle. Men neni is ettim, mına, çeşit maqalelerni siz yazasıñız, e, atta böyle bir ayrı bir bloguñız bar ve anda çeşit mevzularnı siz, mevzularda fikir etesiñiz. Asılında, angi mevzu sizni bugünki künde eñ çoq eyecanlandıra? Ahlâq. Ahlâq ve terbiye. Men bellesem, bir milletniñ ahlâq ve terbiyesi coyulsa, o millet yoq olmaya yüz tutar. Hususan, bizim millet içün bugün til pek müim. Neden? Çünki biz baqamız, çoq büyük milletler, yüz milliondan çoq olğan milletler bile tilleri belkim 300 million insan tarafından qonuşıla. Amma gece-kündüz tilimiz qaybola, vay-vay-vay deyip oturalar. Bu demek ne ki, til bir milletniñ medeniy ekspansiyasınıñ eñ büyük silâı. Demek ki, biz eger tilimizi coysaq, biz millet olaraq yoq olacamız. Biz millet olaraq yoq olsaq da, Qırımda bizim er angi bir uzbekten, tacikten, ermeniden ve ya azerbaycandan farqımız qalmacaq. O zaman bu öyle bir ince mesele, bu asıl bu gumanitar saadan iqtisadiy saaya da keçe. Çünki bizi burada bir öz Vetanımızın zenginliklerini de qullanıp olamacamız. Öz Vetanımızda haq, söz saibi olamacamız. İşte bunıñ episi tile bağlı. Ebet. Lenura hanım, mına Muhammed Ali bey pek faal, er vaqıt evde oturmaydır, e, er vaqıt çalışa, er vaqıt bir yerlerge bara, iştirak ete. Siz birden buna alıştıñızmı? Yoq, birden alışmadı. Amma evde çoq ola, amma evde duymayıq onı. Olğanını duymayıq. Evde de çalışa. Evde de er vaqıt çalışa. E, busını körmeyik evde. Tek aşamağa çıqa, evde de olsa. Yahşı aşamağa çıqa eken. E, aşamağa. Bazı vaqıt yardım etem, savut yuvam, onday. E, e, bazı Ay, maşallah. vaqıtları böyle deyim, biraz qıbırdayım dey, bir şey yapayım, çıqa, çıqa. Oturmağa endi belim ağrıy, ayta. Emine, sen ketme, şimdi sennen laf etecekmiz. Qızım, otur sıçığım. Boldurdıñ otura-otura. Qani sen qaç yaşındasıñ, Emine? Men üç. Üç yaşındasıñ. Sen şiirler bilesiñ? Nasıl şiirlerni bilesiñ? Ana, ana, hatırlat. Sıcaq. Sıcaq yaz keldi, men onı sevem. Çünki. Çünki. Bam-başqa. Bam-başqa. Ola. Ola bilem. Çeçekler. Çeçekler aça. Quşlar. Quşlar yırlay. Altın. Altın küneşte deñiz yıltıray. Maşallah, tatlı tilli, aferin. Mana daa bir kele. Ne içün oca deysiñiz, Muhammed-Ali bey, bu oğluñızğa? Babam qoydı lağabını. Pek çoq kitap oquy, ğaliba, e? Pek aqıllı-aqıllı laf ete, böyle bazen kele, öyle sualler soray, işte, Allah Taalâ bilmem nasıl yapay, cennet nerede, cennette insanlar ne yapacaq, çoq böyle teren-teren sualler soray. Bazı vaqıt, şimdi tam cevabını bilemiz de, amma üç yaşına, dört yaşına balaya nasıl añlatırsıñ bunı, zorlanamız añlatmaqta. Onıñ içün böyle oca, ocamız. O tövbe menden soray, dede sen qaç yaş, 70 yaşındasıñ e, dey. Ya, deyim, oğlanım, sen de mına 80 yaşına kelgende öleceñ e, dey. Onı bilmeyim, oğlanım, dedim, belkim de 100 yaşına kelgende ölürüm, dedim. Sen nasıl şiirlerni bilesiñ? Bilesiñ şiirlerni? Qırımtatar tilinde yoq. Utana, bile ebet. Ebet bile, sen ayttıñ endi kameradan tış. O dua da bile. Dua bilesiñ? Oquycasıñ dua? Qani? Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulid, lehu kufuven ehad. Amin. Amin. Alla qabul etsin. Aferin saña. Utanma. Maşalla, maşalla. Men böyle qorantalarnı körgende ep quvanam. Kerçekten de başqa qorantalarğa nümünesiñiz ve böyle qorantanı, bilem, saqlap qalmaq, böyle qorantanı aslında teşkil etmek bu büyük bir mesüliyetliktir. Nasıl yapasıñız, nasıl beceresiñiz? Pek qıyın. Hususan til meselesinde pek qıyın. Ebet, sağ olsun anam-babam, biz yaşağanımız müit asıl da bizim sülâlemiz qutlaqlılar, biz ep ana tilinde laf ettik. O bize keldi. Amma bugün de bugün öyle kün olmay evde, belkim on kere, 20 kere açuvlanmayım. Ana tilinde laf etiñiz, ana tilinde laf etiñiz. Bazı vaqıt telefon tutıp alam, bazı vaqıt çoq sert sesimi yükseltem. Er kün. Kimse tüşünmesin, bu öyle qolay olacaq. Er kün yüz kere, 20 kere balalarğa bunı söylemeden, ögretmeden. Neden? Çünki onlar onıñ qıymetini añlamay. Öyle bir bu bala terbiyesinde, ösmürlik vaqtında öyle vaqıt bar, yaptıracaqsıñ. Soñ añlaycaqlar, ögrenecekler. Yoqsa bu meselede demokratiya olmaz. Ebet. Men neni közetem, mına cemiyet işlerinen oğraşqan insan, ebet, anda fayda ketire, lâkin qorantasına çoq diqqat ayırıp olamay ve anda bir nuqsanlıqlar peyda ola. Amma siz körem, em anda, em mında yetiştiresiñiz. Yoq, bu eñ menim büyük qorqum. Sağ olsun apayım, ya balalarnıñ terbiyesini, belkim %90-ını, men daa çoq şey alım böyle, nasıl bu, bu şair işte, böyle alı nasıl öyle kösterem, amma hususan terbiye, ders, namaz ögretmek, işte dua ögretmek, çoqusını apayım alıp bara. Asıl da menim eñ çoq qorqqanım şey, men bunı bilem, pek çoq, çoq nümüne insanlar, alimler, amma balalarına kerekli terbiye berip olamaylar. Eger biz öz balamıza bermesek, dünyayı qurtarsañ ne olacaq? Onıñ içün bu pek emiyetli, bu balans pek emiyetli. Pek doğru aytasıñız, pek emiyetli sözler. Ve daa bir qorantağa keçmek ister edim. Sizniñ sevgi ikâyeñiz, siz nasıl tanış oldıñız ve endi qaç yıl beraberlikte, aile qurğanıñızğa qaç yıl oldı? Biz tanış oldıq, bizi, menim kadem, eki doğmuş kadem, qız kadem Zera, bu Mavileniñ dostu, arqadaşı. Olar oqudı ekisi, çalıştılar ekisi. Soñ Zera kadem dey, ağa dey, öyle bir güzel qızçıq bar dey, tanıştırayım seni dey. Men deyim, Bilmeyim, baqarıq, dedim. Soñ bir kere körüştik, bile, ağamlarda oturdıq sekide, misafirlikke keldi Mavile Zeradan. Soñ haşandım. Saçı uzundı, daa qapalı degildi. Saçıñ kendiñkimi dedim, gülüp utanıp kirip kittiler. Soñ, soñ ondan soñ yazdım, bir şey soradım, başta cevabını vermedi. Soñ Zeraya söyleyip kademe cevabını verdirttim. Soñ qonuşıp öyle başladıq, soñ yarım yılnıñ içinde evlendik. Maşallah. Yarım yılnıñ içinde evlendik, vardıq, gezip keldik ve çalışıyıq. Mında siz Qutlaqta yaşaysıñız? Ya. Pek güzel bir yerde. Eki oğlumız oldı, Abdurahman, Demirel. Birincisi, daa bir, üç dene edi, bir denesini coydıq. Men ne soracaq isteyim sizden, mında çeşit yerlerden insanlar keleler, çeşit millet. Bizim medeniyetimizni, bizim yemeklerimizni olar nasıl qabul eteler? Tikaran ertece kelmiş olsaydıñız, körürdiniz nasıl maqtayıp-maqtayıp keteyler. Çoq begeneyler. Biz ateşte, ateşte yapayıq yemekleri, aşları pişireyik ateşte. Men obrazovaniyem povar olmasa da, kendim aş pişirmeyi pek sevem. A zenaatıñız ne? Zenaat boyunca siz kimsiñiz? Ekonomist, yurist. Ya siz, Mavile hanım? Oca. Ocasıñız. Qırımtatar dili. Gençler cevap berir. Qırımtatar dilinden ocası. Yoqsa saña menim içün sen laf etmediñmi? Laf etim. Maşallah. Çalışamız yazda işte bunda. Mında çalışasıñız. Köyde, Qutlaq köyünde, mektepinde. Nasıl qırımtatar tili? Qırımtatar tili ve edebiyatı ve başlanğıç sınıfları. İşte mende başlanğıç sınıfı, üçünci sınıflar. Em mında, em mında ders beremiz. Maşallah, mında em ocalar, em de güzel ana tilimizde laf etesiñiz, em de ocasıñız. Asılında, bilem ki, siz çalışasıñız, onıñ içün vaqtıñıznı almaycaqmız. Eger çalışmağa ketmege kerek olsa, elbet, buyura bilesiñiz. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise tezden, bilem ki, siz yemekni azırlaycasıñız. Nasıl yemek olacaq? Şimdi plovdan borşç olacaq. Ne olacaq plovdan? Plov pişecek ocaqta ve borşç. Ukrainskiy borşç. A, borşç olacaq. Ya. Borşç. Men aslında aqılıma bile kelmedi böyle yemek olacağını, onıñ içün bir qaç kere soradım. İşte, sayğılı seyircilerimiz, tezden biz anda ocaq başına keçecekmiz. Siz ise bizlerden ayrılmañız, çünki programmamız devam ete. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, mında endi qazanlar qaynay, etler pişe. Şimdi ne yapasıñız, Seytumer bey? Bu plov, plov olacaq, Alla qısmet etse, ocaqta. Nasıldır öz retseptiñiz boyunca ya da er kes yapqanı kibi yapasıñızmı? Yoq, kendimniñ retseptim, episi yapqan kibi sevmeyim. Men seveyim etni birinci qavurmaya balaban keseklernen. Soñ et qırmızılı olacaq. Mana birinci kösterteyim. Bu endi başladı qızarmaya. Qızarmış qırmızılı eti olsa, qavurılğan soñ, soñ qoyayım soğannı. Soğanı iriyencez pekleyim. Soğanı iriyen soñ men qoyayım Morkovnı, havuçnı. Soñ onı pekleyen soñ qoyayım içine sarımsaq, zıra tikarançıq ve qoşayım tikaran suv. O damlana, pişi, eti, men seveyim eti pek yımşaq olsa. Çoq tişsiz insanlar da oluy, çinemesi qıyın oluy. Onıñ içün episini uyğun yapayıq. Plovımız pek qırmızılı olmay ve pek sarı olmay. Bir normal, normal degen tüsten oluy. Dülber ve çoq mezetli oluy. Episi begeniy. Şimdi pişiren soñ siz de baqarsıñız dadını ve Sabırsızlıqnen bekleymiz. Bizge, biz de yardım etecekmiz. E, bizge ne yapmağa kerek olacaq? Ya da körem endi er şeyiñiz azır ğaliba, Er şey azır, er şey doğranmış. Mana bekleyik, şimdi et qavurılsa. Et qavurılanda ateş balaban kerek olmaya. Ondan soñ men suv qoyan soñ tuznı baqıp qoyacağım tuz, suvcuğı tuzlu olmaya kerek. Soñ pırnıçı qoyan soñ pırnıç tuznı çekip alıy kendisine ve tuzu güzel oluy, normal oluy, çoq çoq güzel oluy. Ondan soñ qapatırıq, damlanır. Qaç daqqa damlana? Damlanır 20 daqqa, on beş, 20 daqqa, ocaqta ateşine köre. Bu, onıñ bu. Neniñ içinde demir ve soñ tula, kerpiçler duruy. O çoq, men kerek olanda suv, suv töküp ateşni söndüreyim, amma tulaları pek sıcaq ateş tutay i o veri güzel varmaya pırnıçe. Pırnıçı dırı-dırı oluy. Muhammed Ali bey, siz aslında aşhanege alâqañız olamı? Siz Men bazı pişiresiñizmi? Qasaptan eti sayladım men. Evet. Men, ebet, kadem pek usta bu meselede, pek sevip yapa. Qave de tuta, o qadar mende yoq. Men bazen manğalda balıq yapam, özüm şey, amma böyle, ebet, böyle ustalığım yoq. Amma aşın tadını böyle baqıp, zevqini almaya bilem. Bunda büyük ustasıñız, e? Evet, evet. Pek ustadır. Bunda ne qaynay, mında ne olacaq? Bunda et qaynay, bunda olacaq qırmızılı borşç. A, aha. Çünki musafirler gelen qaveye pek seviy borşç. Onı qaynatan soñ, güzel etip pişip, yağlı-yağlı, soñ onda çukunduru, sarımsağını, morkovnı otdelno tuşit yapıp, pişirip tavada içine qoyayıq. O qıp-qırmızılı bir tüste bir borşç oluy, şorba. Çoq lezetli, adamlar başqa neden, şek, qırımtatar olmayan misafirlerimiz çoq seviy o aşı. Mıtlaq biz de seviyik. Çünki lezetli oluy, yaz, yazda aşamaya pek güzel o. İşte bu yemekler tahminen bir saat, e, azır olacaq. Öyle. Bir saat içinde. Bir saat, bir saat, belki 20 daqqa böyle. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Seytumer bey tafsilâtlıca tarif etti, nasıl etip bu yemekler azırlana, nasıl etip pişirile. Siz içün bu vaqıt pek tez keçer. Onıñ içün ayırılmañız bizlerden, çünki yayınımız devam ete. Muhammed Ali bey, mına, kerçek aytsam, bu kitapnı çoqtan elime alıp oquycaq olam ve mına fursat peyda oldı. Bilesiñizmi, mına sizniñ kitabıñızda İsmail Gaspralı ile subet. Mında çeşit mevzular aydınlatıla, em siyaset, em ahlâqiy, em tasil mevzuları. Asılında, bu kitapnı eñ evelâ kim oqumaq kerek? Men bellesem, ziyalımız yaş nesilniñ oqumasını ister edim. Amma afsus ki, ana tilinde insanlar oqumay bugün. Bazıları ayta mana, ya ne içün bunı rusça yazmadıñız, daa çoq insan añlar edi. Men de iç düşünip tapalmayım, nasıl bir milliy tüşünce yabancı dilde, ecnebiy tilde olabilirmi? Ecnebiy tilde bunı tüşünip bile olamayım. Bu içimden bile kele, ana tilinde kele. E men bellesem, bunı evelâ ziyalımız oquması kerek, çünki bunda fikirniñ böyle bir kontsentratsiyası bar. Çoq çeşit mevzularda fikir beyan etile. Belki de çeşit insanlar bunı oquyıp, insanlarğa açıqlaması kerek. Eñ evelâ bu kitaptan neni ögrene bilemiz? Ecdadğa sevgi, ürmet. Men belesem, evelâ, ebet, menim içün bir müellif olaraq bunı añlatmaq azçıq zor. Amma eñ azından şunı aytayım, men bu kitapnı yazğanda, evelâ, yaş nesilge ve bizge ecdadımıza qarşı ürmetni köstermege ve ögretmege istedim. Muhammed Ali bey, bu kitap o qadar qolaylıqnen oqula ki, böyle bir adiy, e, tilnen, yani mında böyle cümleniñ ibareleri, cümleniñ sözleri o qadar yengil ki, kerçekten de oqumaq meraqlı. Kim sizge yardım etti, bilmeyim. Kim yardım etti bu kitapnı yazmağa, kim teşkerdi? Teşkerdi bunı Uriye apte Edemova, çoq sağ olsun. O, cümlelerimi belli bir nizama ketirdi. Bazı kelimeleri maña daa da böyle adileştirdi, qolaylaştırdı. Çünki ben tasilimi Türkiyede aldım ve daa çoq böyle islâm felsefesi kitapları çoq oquğanım içün arapça kelimelerim çoq fazla, osmanlı, eski osmanlı kelimelerim çoq fazla. Biz beraber oturıp muzakere ettik onları insanlara daa qolay añlaması içün diye böyle bayağı, bayağı çalıştıq üzerine. Bilem ki, siz yaqında Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirdiñiz, e? Yani ögrenmege iç bir vaqıt keç olmay. Keç olmay. Benim ilk tasilim iqtisadiyat edi. Men Türkiyede oqudım finans, bankacılıq oqudım. Soñ qaytıp Vetanımda idare, menecment oqudım. Amma 40 yaşından soñ ben ep meni edebiyata çekken edi göñlüm. Men magistraturaya kirdim ğayrıdan, qırımtatar tili, edebiyatı oqudım ve şimdik, şimdik aspiranturamı tamamlayım. Dissertatsiyamı yazam. Muhammed Ali bey, İsmail Gasprinskiyge bu qadar meraq sizge qaydan? İsmail Gaspıralığa meraq. Asıl da men bunı aytam, bazıları küle, sanki böyle aramızda bir bağ olğanını tüşünem men. Nasıl bir bağ? Böyle bir psihotipler bar ya, insanların psihotipi. Ebet, onlar böyle aynı qıyasta olmaz. Şimdi diyelim ki, ışıq. Bir fener de ışıq, küneş de ışıq. Belkim Gaspıralı bir küneş, Men de bir fenerim, amma sonuçta bir ışıq. Ve bu ışığı bir yerden alması kerek, fener bunı bir yerden alması kerek. Evelâ, tabi ki, Quran-ı Kerim, soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ve soñ alimler. İşte, men de Gaspıralı'yı böyle bir alim körem. Ve neden? Çünki o, büyük ikmetlerni, ilâhiy ikmetlerni bizim milletimizin problemaları ve ihtiyaçları noqtaiy nazarından ortağa alğanı içün, mana İmam Gazaliyi oquyıp da milletimizin belâlarına bir çözüm üretmek daa zor. Elbet, o ayrı bir diniy bir mesele, amma içtimaiy saada, içtimaiy, siyasiy, gumanitar saada İsmail Gaspıralı ilâctır pek çoq hastalıq içün. Eger de böyle bir imkân olğan olsa edi, İsmail Gasprinskiy ile körüşip subetleşmege, ondan ne sorar ediñiz? Şu kitapta sordım soracaqlarımnı. Öylemi? Evet. Men daa oqup bitirmedim de, onıñ içün bilmeyim. Asıl da, men bellesem, istegen insan içün degil İsmail Gaspıralı, Peyğamber Efendimizle, atta Allahla da qonuşma imkânı bar. Neden? Allahla qonuşmaq isteseñ, Quran-ı Kerimni oqu. Peyğamberle qonuşmaq isteseñ, hadis-i şeriflerni oqu ve onıñ hayatını oqu. Aynı da Gaspıralı ile, Bekir Çoban-zade ile, Noman Çelebicihan ile Qonuşmaq isteseñ, onların bize bıraqtığı mirası oqumañ kerek. Siz pek çoq intervyularda böyle aytasıñız ki, biz intellektual yaşlarnı terbiyelemek kerekmiz, deysiñiz. Ne manada siz bunı, yani nasıl etip bunı yapa bilemiz, ne yapmaq kerekmiz? Men bellesem, bizim içün şimdik eñ Müim mesele, 21-nci asırda rekabet ete bilecek bir nesil yetiştirmek. Bu nasıl bir nesil olması kerek? Evelâ biz, bizim ezelden, evelden kelen bizim milliy bir terbiyemiz bar, dinimiz bar, ahlâqımız bar. Bir qanatımız o olması kerek, diger qanatımız da bizim eñ bugünki eñ modern trend ve tendentsiyalar. Eger biz bunı birleştirip olsaq, O vaqıt biz yañı nesil, yani 21-nci asırda küçlü olabilecek ve halqımıza yol kösterebilecek bir nesil yetiştirip olabilirmiz. Böyle aytasıñız ki, biz biznes, eger işnen oğraşsaq, bu işlerni, biznesni biz ilim ile birleştirmek kerekmiz. Biraz añlata bilesiñizmi, nasıl biz bunı yapa bilemiz? Asıl da bunı Ğarp ülkeleri çoqtan yaptı. Alayıq Stenford universitetini misal. O bir şahsiy, özel bir universitet, faqat öyle bir sistema qurdılar ki, o universitet etrafında devamlı ticariy fikirler, proyektler meydana keldi, doğdı. Daa soñra o universitetni bitirgen talebeler büyük firmalar qurıp kene kendi universitetlerine qayttılar. Her angi bir ilim ne zaman yükselir? Ne vaqıt o insanların problemalarına çözüm üretir. Bu içtimaiy saada olabilir, bu siyasiy saada olabilir, biznes saasında olabilir. Neden bizde bugün, diyelim ki, Rusiye olsun, eski sovyet devletlerinde ilim yükselemey? Çünki ilimni içtimaiy hayattan ve ticaretten ayrı köreler. Bir nazariye olaraq yaqlaşalar, yanaşalar. Amma ğarp ülkeleri öyle yapmay. Olarda ilim medeniyeti yükselte, ticareti yükselte ve innovatsiyalarla insanların yaşayışını güzelleştire. Bundan sebep insanlar ilme investitsiya yapa, yatırım yapa. Siz edebiyat aqqında pek çoq laflar yürsetesiñiz. Eñ soñki, sizni ayretlendirici, aqlıñızda qalğan, unutılmaz kitabıñız, oquğan kitabıñız? Şimdi Şakir Selimni oquyım, onıñ edebiyatşınaslıq maqalelerini oquyım. Eñ soñ oquğanım maqale bu Şakir Selim, şöyle añlatayım, zamanında Memet Nüzet bir şiir yazdı. Şamil Alâdin bu şiirle alâqalı bir tenqidiy maqale yazdı. Piraye hanum Kadrizade Şamil Alâdinniñ bu maqalesine qarşı bir açıq mektüp yazdı. Merhum Şakir Selim de em Memet Nüzetniñ şiirini, Em Şamil Alâdinniñ tenqidiy maqalesini, em Piraye hanumnıñ şu mektüp, mektüpni oquyaraq acayip bir edebiy tenqid nümünesini ortaya qoydı. O, o qadar tesirlendim ki, o, o şeyden, maqaleden, o kitaptan ve şu anda bir ilmiy maqale yazam o saada. Öylemi? Çünki bu benim içün Şakir Selim tenqidniñ, edebiy tenqidniñ ahlâqiy sistemasını ortaya qoya orda. Men onı orda Belinskiy ile de qıyaslayım ve Gasprinskiy de qıyaslayım. Pek meraqlı bir mevzu. Muhammed Ali bey, yaşlarımızğa nasıl tevsiyeler bere bilesiñiz? Nasıl etip bugünki yaşayışımızda, yigirmi birinci asırda em zemaneviy, em mod tendentsiyalardan artta qalmamaq, lâkin bunen beraberlikte qırım, aqiqiy qırımtatar olıp, qırımtatar olğanını unutmamaq? Nasıl etip biz bularnı birleştire bilemiz? Men bellesem, evelâ, ümüt. Ümüt öyle bir şey ki, bir milletniñ ümütini almadan kimse onı yer yüzünde yenemez. Bugün çeşit siyasiy küçler, belkim devletler bizim ümütimizi yıqmağa isteyler. Biz ümütimize sarılmamız kerek, atta dinimizde, bilesiñiz, ümüti qayb etmek haramdır, olmay. Evelâ biz bugün yaşımıza, qartımıza ümüt aşılamamız kerek. Çünki ümüt olunca insan ğayesini köre. Ekincisi, büyük ğayeler qoymaq kerek. Siz tüşüniñ ki, bir insan ögüne şöyle qalem kibi bir ğaye qoydı, ondan soñra böyle ögüñize bir kitap qoydıñız, diyelim ki, bir problema çıqtı, siz o ğayeyi körmeysiñiz. O ğayeyi körmeysiñiz, yoluñızı coyasıñız. Amma siz bu deñiz kibi ğaye qoysañız qarşıñızda, nasıl bir problema olsa olsun, ögüñizden kim keçse keçsin, siz o meseleyi çözgende ğayeñizi köresiñiz ve yoluñızı oña köre alasıñız. Büyük ğayeler. Global düşünmek, lokal adım atmaq. Öyle aytasıñız, amma mence aslında soñki vaqıtları mına köz etem, 50 yıl evelsi sürgünlik yerlerde olğanda, e, halqımız böyle kesen-kes bile edi öz maqsadını, e, Qırımğa qaytmaq, küreş alıp barmaq, tilni ve medeniyetimizni saqlap qalmaq. Mına bugün biz Qırımğa qayttıq, Qırımda yaşaymız, lâkin sanki böyle biraz ğayemizni coyduqmı, yolumıznı coyduqmı, siz bunı is etmeysiñizmi? Men bunı is etem, ebet. Asıl da bu bugün çoqça muzakere etilgen bir mesele. Ve bu tabiy bir mesele. Ne içün tabiy bir mesele? Alayıq şu 30 yılımıznı. Şu 30 yıl içinde biz Qırımda bir dane stratejik düşünce institutını bile açmadıq. Bütün devletler, koskoca devletlerin nice araştırma, stratejik araştırma institutları, merkezleri bar. Akademiya naukları bar. Onlar ne yapa? Bu milletlerin kelecegini, strategiyasını, milliy mefküresini ortağa qoya. Biz iç bunları tüşünmedik. Ebet, bizim ecdadımız milliy areket ceetinden bize bir yol kösterdiler, Vetanğa qaytmaq, Vetana qaytmaq, milliy devletçiliğimizi, aq-uquqımızı qorçalamaq. Biz belli bir qısmını yerine ketirdik. Lâkin dünya degişe. Bugün global dünyada degil 30 yılda, er beş-altı yılda belkim insan strategiyasına bir közden keçirmesi kerek. Biz bunı yapmaymız. O yüzden bugün şaşmalayıp qaldıq. Bugün lokal, bizim bazı lokal Qırımdaki problemalarımız var, biz onları çözemek. Biz global baqmasaq, tek Yaşadığımız devletten degil, qomşu devletlerden, ondan soñra büyük devletlerden, Amerika, Çin kibi devletlerden, bütün bu sistemayı, geostrategiyayı nazara alıp, qırımtatar meselesini tek Qırım içinde degil, veya yaşağanıñ devlet içinde degil, veya Rusiye veya Ukraina içinde degil, global tendentsiyalar içinde körmek kerek. Ve A plan, B plan, V plan, G plan deyip böyle düşünmek kerek. Yani, Er angi bir, şimdi men baqam, misal, bazıları bir diniy aqımlar bar ve onlar er şeye kendi diniy aqımı tarafından baqalar. Bazıları siyasiy küçler bar, birisi Rusiyeyi tutay, birisi Ukrainayı tutay, birisi Türkiyeyi tutay, birisi Papuas ve Gvineyi tutabilir, müim degil. Amma biz er angi bir meselede evelâ kendi noqtai nazarımızdan ve bizim problemalarımızdan baqmağa ögrenmedikçe, biz böyle Birisi sağa kiter, birisi sola kiter, üçüncüsi yerinde durur. İç bir şey netice alamaq. Doğru aytasıñız, lâkin biz Qırımda yaşaymız, baqın nasıl güzel bir yerde ve Sudaqnıñ Qutlaq köyünde bugün Muhammed Ali bey bizge ekskursiya yaptı, güzel bir yerlerni kördik. Çoq sağ oluñız, Muhammed Ali bey, subet içün, meraqlı subet içün. Ve añlağanıma köre, endi Saatımızge baqam ve endi pilâvımız de azır ğaliba, onıñ içün çoq bekletmeymiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Biz endi evge qaytamız, siz ise biz ile qalıñız. Aydı, bismillah, buyurıñız. Maşallah! Körüne ki, aqiqiy usta onı bugün azırladı, pişirdi. Körünişi pek dülber, aqiqiy pilâv. İşte, men eminim ki, onıñ dadı da aynı öyledir. Asılında bugün apaylar içün bayram, e, çünki aqaylar aş pişirdiler. Ya qorantañıznıñ aqayları çoqça nasıl yemeklerni seveler? Hamır aşlar. Hamır aş. Ya sizge nasıl yemeklerni sımarlay Muhammed Ali? E, eñ çoq sevgen mantı. Mantı, köbete, bu da hamır aş, etli aşlar seve. Biraz sabırımıznı sınaycaqmız. Şunda sizden soramaq isteyim, ne içün? Çünki siz kerçekten de böyle vatanperver bir insansıñız. Er bir qırımtatar öz halqına, sizniñ fikiriñizce, nasıl fayda ketire bile? Er bir insan milletine eñ birinci fayda özüniñ tiline laf etmek. Bir-birine yardım etmek, yahşılıq ögretmek, köstermek. Siz nasıl tüşünesiñiz, Hamid Ali bey? Men İsmail Gaspralınıñ sözlerini aytam, Milletine fayda ketirmek isteseñ, elinden kelgen şeyi yapacaqsıñ. Er kes elinden kelgen şeyi yapması kerek. Maarif, maarifini, ilim adamı ilim, ilimi yapmaq kerek, iş adamı zenginleşip halqına, maarifine yardım etmesi kerek. Böyle. Halqımıznıñ küçü nede, siziñ fikiriñizce? Men bellesem, tasilde, birlikte ve ahlâq ve terbiyede. Ve er bir insan aslında öz qorantasından bu şeylerni başlamaq kerek. Çoq böyle bir kerçekten de aqiqat sözleri. Çoq sağ oluñız bugün bizni davet etkeniñiz içün, bugün biznen vaqıt keçirgeniñiz içün. Kerçekten de pek büyük meraqnen men bugünki vaqıtnı keçirdim. Sizniñ qorantañızğa ep böyle bahtlı künlerni tileyim. Balalarnen beraberlikte da çoq bahtlı ve küneşli künlerni körgeniñizni Allah Taalâdan isteyim. Çoq sağ oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Muhammed Ali bey aytqanı kibi, halqımıznıñ küçü ahlâqta, birlikte, tasil ve terbiyededir. Ve er bir insan öz ailesinden bu şeylerni başlamalı. Biz ise sizlernen bugünge sağlıqlaşamız, lâkin unutmañız, er afta raatlıq künleri men sizlerni böyle güzel qorantalarnen tanış etmekni devam etecem. Biz ile qalıñız. Çoq sağ oluñız. Balaçıqlar ölmesin. Qırım bir bağçe olsun, Qırımtatar bahçivan. Halqlar dost-mabet qalsın, Aytqan Çelebicihan. Ezelden mert halqımız Musafirçen, saf olğan. Çufut qale, Manastırnı Giraylar qorçalağan, cesür alim Aydamaqnen Ayvazovskiy dostlaşqan, nice çufut balasını qızlarımız qortarğan, şanlı atamız Gasprinskiy bizge yolnı köstergen, din ve milletke baqmadan insanlarnı o sevgen. Ey, insanlar, dost olayıq, közyaşlar tökülmesin, accı tollı bu dünyada balaçıqlar ölmesin.